Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no ces kuv rov qab tuaj saib kuv lub tsev os. Kuv lub tsev ces twb ua tsis tau tiav nawb, tseem ua li no xwb, ntev ntev lawm. Tab sis ua tsis tau tiav lam tuaj tso tso rau sawv daws saib. Hnub no lawv ho thauj tshaj thauj hlau thiab thauj si thiab tuaj no ces tseem tuaj nyob no tos, saib tuaj thauj hlau thiab tuaj thauj si tej tso hnub puav tom qab no mas rov qab ua dua. Ua peb chav ces chav no ces yog chav pw na. Chav pem toj pem no los kuj yog chav pw thiab. Ua peb chav pw na. Ces tseem ua tau zoo li no xwb, twb tos ntev ntev los pheej tsis tau laib cov txiag coj los pua ces thiaj tsis tau laub saum no. Ntawm no ces yuav ho yuav xav tias kub kub li ces ntshe yuav muab laub rau, muab nchuav saum no npog kom thiaj ho tsis kub kub no ces tseem pheej tos cov txiag los pua saum no thiaj tau muaj ib lub hlis ntuj no ces twb tsis ua lawm, los so xwb na. Nyob li chav tom no ces yog nws yog chav uas ua zaub ua mov noj. Chav ua zaub ua mov noj ces zoo li no xwb os. Chaw me me chaw nqaim ces ua tsis laib loj, ua me me li no coj los noj xwb tab sis kuj tsis tau tiav thiab vim tseem yuav tos lub sab tom no, nchuav tag sab tom no ces thiaj li ho pom qab ua lub ruv saud thiaj pom qab npog no ces tseem pheej tos lub sab tom no. Tos tos sab tom no twb ntev ntev tau ib hlis ntuj no lawm os, tab sis pheej tsis paub tiav hlo. Ho los nyob rau chav nram no ces kuj yog chav pw thiab. Kuj yog chav pw, coj sawv daws mus saib nawb. Chaw los kuj tsis dav ces ua tsis dav heev. Ces tseem pheej los nyob li no, niaj hnub nyob tos hnub no ho hu lawv thauj hlau thiab thauj si thiab tuaj si mas tuaj, tseem pheej nyob no tos tsheb los no ces yog thauj si thiab thauj hlau hnub puav tom qab no ces ho yog nchuav no na. Lawv los txheem tas saum no ces yog nchuav, muab nchuav kiag rau mam li ho thiaj li pom qab ua rau saud. Ho nyob rau sab nram no ces yog nram qhov chaw nyob ua lub qhov rooj na. Lub qhov rooj zoo li no xwb. Los mus coj nej mus saib sab nraud na, sab nraum qub tse. Sab nraum qub tse ces chav no ces yog, lub sab no chav no ces yog chav da dej na, chav da dej ho nyob rau chav tom ntej no ces yog chav hoob nab no, nyam lim see no na, tab sis tsis tau tiav thiab tseem pheej tos lub sab tod ces thiaj li ho tsis tau ua lawm. Es hnub no thiaj li tuaj tos Nyab Laj thauj hlau los thauj si los tuaj, ho yog ua, yog ho nchuav sab saum no. Ho nyob sab pem no ces siab siab kawg nkaus na, txhim li no xwb na, txhim li no, ho tsis muaj nyiaj thiab ces ho tsis kom cov thawm tuaj ua tsev tuaj ua, ho yus tsis muaj nyiaj ces yus twm ua, kuv tib leeg kuv ua kuv xwb. Kuv ho mus raws raws Nyab Laj tau ib ntus thiab ces kuv lam los ua kuv lub yam li no. Txawm ho tsis zoo npaum li Nyab Laj ua los ho yog yus ua, ces ho tsis poob ib teg nyiaj mus ntiav Nyab Laj thiab ces maj mam ua zoo li no xwb. Es twb tsis tau tiav na. Ho mus rau sab tom no ces yog tsag ces kuj siab npaum li no na. Tsag kuj siab npaum no los rau sab no, los rau qhov no ces sab pem no ces tseem tshuav dav li no. Mus rau sab no rau nrad ces kuj tseem tshuav dav npaum no thiab. Tshuav dav npaum li no na. Coj ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv saib saib xyuas. Vim rau tias yog muaj nyiaj ces ntiav Nyab Laj ua ces twb ntshe twb tiav lawm tab sis tsis muaj nyiaj ua thiab ces yus tib leeg yus lam maj mam ua yus ces ua tau zoo li no xwb. Yog no ces lawv ho yuav thauj cov txiag tuaj, ho tau cov txiag tuaj pua no ces thiaj hu lawv tuaj thauj xub zeb los thauj si mas los thauj hlau tuaj, hnub puas no ces ho yuav nchuav saum no los na. Ces zoo li no xwb na. Qhov rooj ces yeej ncaj rau pub pem roob siab pem na. Coj phooj ywg sawv daws los saib saib li no xwb mog.